Diyos maraynal daw po sa indogabos, mga tugang nyamo ki Kristo. Ngunyan iyo ang enot na Domingo nin Kwaresma. Sa tuya pong idulot sa Santa Misang ini ang mga minasunod. Pasasalamat para sa mga grasyang naresibi ni Juana del Rosario, Llantero Prado and Dicena family. Para sa kaumawa ni Saint Joseph as in Saint Rafael Arcangel, dulot kan Llantero Prado and Dicena family. Para sa kaumayan as in madaling pagkaumay ni Salvi Cabral. Pasasalamat dulot kang Morales family. Birthday blessing ni David Axel Milante, dulot kan Lumbra in Milante family. Asin man nila Arnie Lumbra, dulot kan Lumbra family. Pasasalamat man ni Mike Hong, dulot ni Mila Rubio. Asin man Matias family, asin Del Cornoles and family. Para sa maray na salud, asin ligtas ni dulot ni Rowena ni Norma San Vicente para kay Rowena San Buenaventura, dulot ni Norma San Buenaventura. Para sa ligtas asin maray na salud, dulot kan Llantero and Dicena family. For financial success ni Mary Jane, Roderick, Joseph, Bibi, Francia, Hector, Bergie, Alexis, Judy, Luis, and Mar, dulot kan Llantero and Dicena family. For safe trip in good health of family, dulot ni Brad Carlo. Healing and recovery ni Mike Hong of California, USA, dulot ni Mila Rubio. Para sa mga may hilang na miyembro kang CRCL LFCC, as in complete recovery and fast recovery, dulot kang LFCC family. Para sa kalag ni Salvador, Juanito, Esther, Maximo, asin mga kalag sa purgatorio, dulot ni Doti Monte and family. Para sa kalag ni Lairana, Madera, asin mga kalag sa purgatorio, dulot ni Francia Madera. Para sa kalag ni Ronaldo, Gregorio, Saturnina, Aaron, Pablita, Jose, Antonio, Ipipanya, asin Purita, dulot kan Llantero, Dicena, asin Prado family. Para sa kalag ni Pilotea, asin Juanito, dulot ni Pobrecita. Para sa kalag ni Mary Christine, asin mga kalag sa purgatorio, dulot ni Sis Mercy Capistrano. Para sa kalag ni Salvio, Alexalde, asin mga kalag sa purgatorio, dulot kang Narvaez family. Para sa kalag ni Roberto, Demis, Marisa, Perfecto, Abilina, dulot kang Matias family. Para sa kalag ni Felicidad, Damian, Antonio, Alicia, asin mga kalag sa purgatorio, dulot ni Sis Bergie Balang. Ang tema ngunya na Domingo, iyo ang pagdaog kan kapangyarihan nin Karatan. Pinupunan ang panahon nin Kwaresma kan Miyerkules 19. Sa pagpuunyato kan panahon na ini, kita inaapod na magsakripisyo sa paagi nin pagpenitensya, pag-ayuno, asin pagpamibi. Sa tabang kan mga gibong ini, may hiling an satong sadiri, asin maaaraman ta an katutuohan nin satong sadiri, asin madadaog nyato an karatan sa kinaban. Ini magigibusanan nyato sa kaibahan ni Hesukristo, nagtios asin nagdulot kan sa iyang buhay para sa sato. Tanganing mailigtas kita sa sitwasyon ning kasakitan asin karatan. Ang sa tuya pong Santa Misa ngunyan, pamamayuhan ni Reverendo Padre Alfonso Grageda. Matindog na po ang gabos.
Diyos maray nalda po sa tuya kabos. Sa ngaran ng Ama, Sinaki, at Espiritu Santo. Amen. Ang grasya ni Jesucristo ang kagarananta, ang pagkamot kan Diyos, asin ang pagkisubaro kan Espiritu Santo, mapasaindo kabos. Asin sa imong espiritu. Matugang ako ang tayo sa itong mga kasalan, hamang kaniw kita magselebrar ng mga banal na misteryo. Nagkukumpisal ako Sa Diyos na makakamhan, asin sa indo mga tugang, ta nagkasala ako nin makuri, sa isip, sa tataramon, sa gibo asin sa kapabayaan. Sala ako, makuring sala ako. Kaya nangangadya ako kay Santa Maria, Danay na Birhen, sa gabos na Angeles asin Santos, asin sa indo mga tugang, na ako ipamibi sa kagurangnan tang Diyos. Mahirap man lugod sa toon Diyos na makakamhan, asin pakapatawada, sa toong mga kasalan, darahong kita sa buhay, na dahing kasaguran. Amen. Mamibig kita. Diyos Ama, sa laog kainin Kuresma, warasan sa mo ang biyaya na makapagurop-urop asin masabutan mi ang kahulugan kan pagkagadan asin pagkabuhay liwat ting sa imong haki huli sa pagtubos sa muya ininagad mi sa ngaran ni Kristo na samong kaguranan. Amen. Matugaw po ang gabos para sa liturhiya kan tataramon. Ang pagtubod sa inot na panahon, iyo na ang mga kalamidad, gibo nin mga maraot na espiritu, asin resulta nin kasalan, asin karatan. Alagad, kung ang tao maging maimbod sa pakikipagtipan sa Diyos, sa iyang malalampasan, asin madadaog ang kapangyarihan nin karatan sa tabang nin mahal na Diyos. Sa enot na babasahon, mahihiling nato an magayon asin makahulugan na tanda kan hablon dawani, tanda kan pakikipagtipan nin Diyos sa tao. Himateon po nato an enot na babasahon. Pagbasa sa libro nin Henesis. Ang Diyos nagsabi kinuwe, asin sa iyang mga aki, ako nakikipagtipan sa indo, sa mga aki na magikan sa indo, asin sa mga buhay na linalang, mga gamgam, asin gabos na mga hayop na kaiba nindo. Gabos na hali sa arka, gabos na nabubuhay sa ibabaw nin daga. Ako nakikipagtipan sa indo, ang laman, daina sagkod pa man, mapapara kan mga tubig nin baha. Daina liwat, magkakaigwa nin baha, na maraot kan daga. Nagsabi pa ang Diyos, uya, ang tanda para sa gabos na panahon. Tanda kan sakong pakikipagtipan sa indo, asin sa gabos na linalang. Ang hablon dawani na sakong pakipagtipan sa daga, kung may panganuron sa langit, asin ang hablon dawani magpahiling sa panganuron, sakong linalang, tanganing sagkod paman, ang tubig dain na magbaha sa pagraot kang gabos na linalang. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos.
Salmo responsorio. An sa imong dalan kagurangnan, pagkamuot asin katotoohan, para sa nag-uutob kan sa imong tipan. An sa imong dalan kagurangnan, pagkamuot asin katotoohan, para sa nag-uutob kan sa imong tipan. Kagurangnan, ipamidbid mo sako an sa imong dalan. Kagurangnan, itukdo mo sako an sa imong linalakawan. Palakawa ako sa imong katotoohan. Tukdoi ako, huli ta ika, Diyos, sakong paratubos. Ang sa imong dalan kagurangnan, pagkamuot asin katotoohan, para sa nag-uutob kan sa imong tipan. Girumduma an sa imong pagkaherap kagurangnan, asin ang pagkamuot na ipinahiling mo kaigto. Lingawi ang mga kasalan ko, kan ako aki pa. Huli ta ika, mamumuton, girumduma ako. An sa imong dalan kagurangnan, pagkamuot asin katotoohan, para sa nag-uutob kan sa imong tipan. Mabuot asin matanos ang kagurangnan. Sa mga nalagalag, sa iyang ipinapahiling ang dalan. Sa mga mapakumbaba, sa iyang dinadara sa tamang dalan. Sa mga dukha, itinukdo ang dapat paglakawan. An sa imong dalan kagurangnan, pagkamuot asin katotoohan, para sa nag-uutob kang sa imong tipan. Sa kagadanan ni Kristo, nadaog niya ang kapangyarihan nin Karatan. Ibinalangibog niya ang kadunungan kan mga maraot na espiritu, kaibahan kan mga masumbikal na espiritu, kan panahon ni Noe. Nahiling kan parasurat, ang pagkapareho kan tubig, asin baha kan panahon ni Noe, asin ang tubig sa pagbunyag. Sa paagi man kan tubig sa pagbunyag, ang sarong tawo naliligtas asin nadadaog ang kapangyarihan nin Karatan. Ninhulitas siya, nakakasaro ki Kristo sa kagadanan asin pagkabuhay. Himateon po niya to ang ikaduwang babasahon. Pagbasa sa surat ni San Pablo. Si Kristo na daing sala, nagadan huli kan sa tong mga kasalan. Nagadan huli sa mga parakasala, tanganing madaranya kita sa Diyos. Sa hawak siya nagadan, sa Espiritu siya nabuhay liwat. Asin sa Espiritu, siya nagduman asin naghulit sa mga kalag na yaon sa bilangguan. Kay dong panahon, kan ginibo ni Noe an arka, naan ikinaligtas sa tubig, 8 sa nakatawo, asin kan ang Diyos matinios na naghahalat, an mga kalag na ito habong magtubod. Ang tubig na ito, ladawan kan bunyag na nagliligtas sa indungo niyan. Bunyag na bakong sa paghugas na kandigta sa hawak, kundi sa rong panuga sa Diyos. Panuga nin malinig na konsensya, huli sa pagkabuhay liwat ni Hesu Kristo na suminakas sa langit, asin nagtutukaw sa tuonin Ama, pakatapos na ang mga angheles, mga dominasyones asin potestades, ginibong mga surugoon niya. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Sa Ebanghelyo, madadangog nato ang pagsugot ki Jesus kan demonyo sa lantad. Alagad, napakusog niya ang sa iyang sadiri, asin nadaog ang kapangyarihan nin Karatan, sa paagi nin pagsakripisyo, asin sa tabang kan mga anghel nin Diyos. Kita man, madaling masugutan kan mga kinabano na bagay. Kun kaya ngunyan na Kwaresma, tinatawan giraray kita nin pagbago asin pagreforma, tanganing mas lalong mamatian niya to ang realidad kan kahadian nin Diyos na tinugdas ni Kristo.
Matindog po ang gabos sa pagrukyaw kan marahay na bareta. Kaguranan, mapasaindo. Asin sa imong espiritu. Pagbasa kan Ebanghelyo na sinurat ni San Marcos. Kamurawayan sa imo kagurangnan. Tulos man sana, si Jesus dinara kan espiritu pakadlagad. Duman siya sa loob nin 40 aldaw. Asin, pinagsugutan ni Satanas. Mahayop ang kaibahan niya, asin mga angheles naglingkod sa iya. Pagkatapos na si Juan dinakop, si Jesus nagpagalilea sa pagrukyaw kan maray na bareta sa ngaran ni Diyos. Sinabi niya, uminabot na ang panahon, huya na ang kahadean ni Diyos. Magsolsol ka mo, asin magtubod sa marahay na bareta. Ang Ebanghelyo kan sa tuyang kaguranan. Pag umaw sa imo Kristo, matukaw po. Iyaw na kita sa henot na Domingo ng Quaresma. Henot, pasalamat kita sa mahal na Diyos na tinatawang kita ng sarapang panahon na makapaghurup-hurup ka sa relasyon sa iya, sa tuyang kapwa, sa tuyang sadiri. Makapagsulsul kan sa tuyang mga pagkukulang, asin makapanuga na magbabago, asin lalo pang mag-uunlad sa tuyang pagkabuhay na Kristiyano. Inuusip na igwadang sarong soltero na dahil gayong paggalang sa otoridad. Namuot sa sarong daraga, sa sarong club. Ngapit, naharaman niya na daragang ini, itong inaapod na garo flirt. Ito ba ang sarong babae na garo pinagkakawatan ang pagkamot na mayaman seryosong intensyon. Kaya, si soltero nagburat, gustong kalabanon si sarong negosyante, asin inapon sa luwas kang club. Si ama kan soltero, sarong understanding na magurang, tinabangan ang siyang aki na maulian sa siyang mga maraot na gawi. Sa sarong sikretong mensahe, naraman kan na soltero, na ito palang babae, talagang namot man sa iya. Kasi nagbago man kan sa iyang pagkabuhay. Siya man, nagdesisyon na magbagong buhay, kasi maghalat sa iya. Maghalat duman sa daraga. Ini sarong istorya sa totoong pangyayari sa buhay, kasi ordinaryong sitwasyon sa pagkabuhay ta oral daw. Iniladawan bilang kan sa parte kan kadlagan na sa tuyang pinag-iistaran iglesia kinaban. Sa Ebanghelyo sinasabi sa tuya
na si Jesus nagpasiring duman sa kadlagan o lantad o disyerto sa laog ning 40 aldaw. Ini ang rason kung taano ta ikaw kitang 40 aldaw sa laog kan Kwaresma. Duman sa disyerto, haram ta, pinag-iistaran kan mga marawat na espiritu, mga bangis na hayop, na ibagaan minaladawan, kang karatan, na yun ang dahilan kung taano, ta nag-abot si Kristo, tanganing daugon niya ang mga ini. Ano ta, binabasa ta, ang istoryang ini, kan sa tuyang kaguranan, ngunya na enot na Domingo, kang Kwaresma. Ano ang koneksyon sa fakultanan, kan kadlagan, na pinagstara ni Jesus, kan enot na Kwaresma, asin iniman sa tuyang Kwaresma, sa taon na ini, 2021. Ano ang koneksyon? Simple man siya na. Kita bilang na nag-i-star o kaya nag-i-erok sa sarong kadlagan sa kinaban na pinag-i-erokan o pinag-i-staran ng mga mabangis na hayop sa forma ng tao. Ano pang magiging mas maisog o maraot na karatan o kabangisan kan ginigibo kan tawo ngunyan na panahon. Halimbawa sana, paggadan sa mayong kalaban-laban, pagbugbog, paghabon, rape, pagbomba, pagkidnap, pag-asasinar o assassination, arson, pagsulo, o abuso sa mga aki. Ano pa daw nalabi pa kabangis na hayop kisa nagkakadan ng 10 milyon na tao taon-taon. Yan ang ginigibo kan abortion. Anong tawong babangis sa satuyang kadlagan na nagraraot bako sila kan satuyang hawak, kundi urog na kan satuyang kalag o espiritu. Espiritu man kan mga dayupot, kasi satuyang mga mahal sa buhay. Sambiton ta nagkapira ng mga mabangis na mga taong ini, drug pushers, mga nagsusurat kan mga maharigsok na mga magazine o kaya mga istorya sa Facebook, mga parasurat pan para pahiling ng mga movies sa television na kung siya nagdadala ng mga marigsok na bagay. Ano, umayo na lamang ng pwedeng mag-control kan mga pararaot na ini kan sa tuyang kalag, asin hawak. Igwa mga tugang. Igwang paagi. Ang paagi ni Jesus. Yun ang mga karatan kung tanaw ta si Jesus ang binabot. Tanganing daugon niya. Tanganing paumayan niya. Ang tunay na rason kung tanaw ta siya nagduman sa kadlagan sa laog ng 40 aldaw, iyo tanganing labanan niya asin daugon niya ang mga karatan na ini sa pagikan pagpenitensya asin pagpabibi. Mayong ibang paagi, kundi ang paagi ni Kristo na yung makakadaog kan mga karatan na ini sa satuyang kinaban ngunyan. Sa paagi sana, kan paghagad tabang sa mahal na Diyos. Sa paagi sana, kan satuyang pagsakripisyo o pagpenitensya sa pagpahiling kan sa pagkamot sa mahal na Diyos, sa tuyang makukontrol, asin matitim ang mga mabangis na hayop na ini sa tahaw ta.
Narin gigibuhon yan, ang panahon sa pagpuon, sa paggibo kan mga bagay day ni, urog na kan pamibi, asin pagpenitensya, yun ang unyad na Kwaresma. Sa Espiritu, ibahanta si Kristo, duman sa kadlagan, kan sa tuyang kinaban ngunyan. Sa pagi niya o sa kaiba niya, kita magpepenitensya, magsasakripisyo, asin magpapabibi. Sa harog kaya na paagi, madadaog ta, harog kan dinawag ni Kristo, ang karatan na ini, kan panahon niya, sa tuyang manadadaogon, ang mga karatan na ini, kan sa tuyang modernong kadlagan, sa panahon ta ngunyan. Ini ang sa tuyang gibuon, punan ta na, tanganing mahiling ta, kung taano, ta si Kristo na padigdi, kung taano, ta kita man dapat na sumunod sa iya. Matindog pang gabos. Nagtutubod ako sa saron Diyos. Amang makakamahan, kaglalang kan langit asin daga, asin ki Kristo aking bugtong niya kagurang nanta. Ipanangidam huli kan Espiritu Santo, namundag ki Virhen Maria, pinasakitan kan panahon ni Poncio Pilato, ipinako sa krus nagadan, asin ilinubong, huminilig sa mga gadan, kanikatulong aldaw na buhay liwat, hali sa mga gadan, sumirakat sa kalangitan, nagtutukaw sa tuo kan Diyos amang makakamhan, hali duman mabalik sa paghukom, sa mga buhay asin mga gadan. Nagtutubod ako sa Espiritu Santo, sa banal na simbahan na Katoliko, sa parupakinabang nin mga santos, sa pagpatawad nin mga kasalan, sa pagkabuhay liwat nin laman, sa buhay na daing kasagkuran. Amen. Hulay ni Kristo, huminabot na ang panahon, huya na ang kaadian ni Diyos. Magsolsol, asin magtubod sa marhay na bareta. Aganon ta ang biyaya na makapagsolsol, asin magtubod. Simbag sa kaguranan, kay Raki ang sa imong Banwaan. Kagurangnan kay Raki an sa imong Banwaan. An bilog na simbahan, an Santo Papa, mga obispo asin kapadian, tanganing an marahay na bareta ning kaligtasan, makaabot sa gabos na katawuhan. Mamibi kita. Kaguranan, kay Raki ang sa imong Banwaan. An mga namamayonin Banwaan, tanganing sindaman, akuon ang tataramo ning Diyos, asin makatabang sa saindang pag-ataman sa katawuhan. Mamibi kita. Kaguranan, pagkatuhan, An mga namamayonin Banwaan, tanganing sindaman, akuon ang tataramo ning Diyos, asin makatabang sa saindang pag-ataman sa katawuhan. Mamibi kita. Kaguranan, kay Raki ang sa imong Banwaan. An mga dukha na nagtitios sa mga pangangaipo sa hawak asin kalag, asin an mga nasa kahorasaan, tanganing magtubod sa marahay na bareta nin kaligtasan, asin maglaom sa pagkamuot, asin pagkaherak ning Diyos. Mamibi kita. Kaguranan, kay Raki ang sa imong Banwaan. Kita gabos na mga tawo, tanganing magsulsol asin magbagong buhay, sa bagsik kan tataramo ning Diyos. Mamibi kita. Kaguranan, warasan ang pagkaherap sa samo na nagtitiyos o sinag-oorasa sa gabating kasalan. Tabangin kaming makapagsulsol, makapagbagong buhay, asin makabalik sa imo. Hininagad mi sa ngaran ni Kristo na samong kaguranan. Amen. Matukaw po ang gabos para sa liturya kan Eucharistia. Sa
you. Thank you. Thank you. Matindog po ang gabos. Magpabibig ko mga tugang, tahan sa ko sa duhatang, mga kumalugod, kan Diyos samang makakamad. Akoon manlugod kan kagurangnan ang atang sa saimong mga kamot, para sa kaumawan asin kamurawayan kan sa iyang ngaran, para man sa pakinabang niyato asin kang bilog niyang banal na simbahan. Kaguranan, papagkanigwa, nining sa mong atang, makatabang sa mo, sa pagsolsol, asin sa pagbagong buhay, huli kay Kristo na sa mong kaguranan. Amen. Ang kaguranan mapasaindo. Asin sa saimong espiritu. Itaas sa mga puso. Initaas mina sa kagurangnan. Magpasalamat kita sa Diyos na sa tong kaguranan. Maninigo asin dapat. Totoong maninigo asin dapat. Matanos asin nakakaligtas. Nadanay asin may sansahin. Magpasalamat kami sa imong kaguranan. Banal nama, Diyos na makakamhan dahil kasangkuran. Uli kay Kristo na sa mong kaguranan. Ulita, kinaugay mo sa mga nagtutubod sa imo na nanlinigan ang mga isip, taon-taon, magmang naglalaom sa mga sakramento paskwal, tangani sa pagutob, kan mga gawing kabanalan, asing gibong pagkamot, sa dayaday na pagsilebrar, kan mga banal na misteryo, na ikinamundag ninda liwat, madarasinda sa kapanuan kang grasya nin sa imong aki. Kaya kaiba kan mga angeles o sinarkangheles, kaiba kan mga tronos o sindominasyones, asin kaiba kan gabos na langiton na hukbo, nag-awit kami kan himno kan sa imong kamurawayan, ding tapos na nagsasabi. Maluhod po ang gabos. Kaguranan ni kanang gadang banal, bravo din gabos na kabanalan. Kaya ini mga atang namimibig kami, pabanal ka na bon, kan sa imo espiritu, taning para sa mo, maginhawa kasin dugo, kan sa mong kaguranan na si Jesu Kristo. Siya na sa lugaring nabuot,
kapabaya sa kod sa pasyon, nagkuha ng tinapay, asin pagpasalamat, binakini, asin tinao sa mga disipulos, ang sabi, mag-ako ka mga bos, asin magkakan ka ini. Taini ang sakuyang hawak, nidudulot para sa Indo. Siriman pagkapamagi, pagkuhan niyo maning kalis, asin giraray pagpasalamat sa imo, tinao siya mga disipulos na sabi, mag-ako ka mga bos, asin mag-inom kay ni. Taini ang kalis, kan sa kuyang dugo, kan bago, asin daray na tipan, napapabuluson para sa Indo, asin para sa dakol, sa pagpatawad, kan mga kasalan. Ini pag-ibuan Indo, sa pagrundom sa ko. Misteryo kan pagtubod. Kaya kami nagrorondom kasi ang pagkagada asin pagkabuhay liwat, nagdudulot sa imong kaguranan ng tinapay ni buhay asin kalis ni kaligtasan. Nagpapasalamat na pinapagkanig ko mo na magatubang asin maglingkod sa imo. Asin nagikimahira kami nag-aaram na kami nagpapakinabang kad hawak asin dugo ni Kristo pagsaroon kad Espiritu Santo. Ginoon na mga kaguranan, ang sa imong simbahan nakalakop sa bilog na kinaban, taning malabos mo siya sa pagkamot, kay bakas mong Papa Francisco, kasi sa obispo si Orlando, kasi nga gabos na klero. Siring man ginundumaso sa imong pagkaherak, ang sa mga tugang, nagturog sa paglaom kapag kabuhay liwat, kasi ang gabos na mga agadan. Daan ako asin sa liwanag, kan sa imong lalagon. Kay ragi kami gabos, namimibi kami, taning kay Bani Santa Maria, Birhen na kan Diyos, kay mabadal na apostoles, asing gabos na santos, na kaito pa nakapagagaya sa imo. Magkanig gumaging kay Ras, kan buhay na dahin kasagkoran. Magumaw, asin magpamuraway sa imo siriman, huli sa mong si Kristo. Huli sa iya, asin kay Banya, asin sa iya. Sa imo Diyos sa mga makakaman, kasaro kan Espiritu Santo, ang gabos na kagalangan asin kamurawayan, sa gabos na kapanahonan, kan mga panahon. Matindog po ang gabos. Natukduhan ka man nakaligtas na tugon, asin pinatuod kan Diyos to na kagalian, nangangas kitang magsabi. Ang wala mo na yan.
daga, insiring sa langit. Ang samo, kakanan sa alya, ikaawat sa muya-muya. Kasi panawag mo kami sa samo mga kasalanan. Siring na pinapatawad kamo ang mga nagkakasala sa muya. Asin alay kami pagdalaan sa sumot. Kami magawa kami agawa kami sa gabos na marawat, namimibig kami kaguranan. Orasan sa mahal daw niya mga kataninongan, taning kaming natabangan, kansay mong pagkaherak, maging danay talingkas sa kasalan, asin maligtas sa gabos na kapurisawan, mantang kami nagahalat, kan bagwang paglaom, asin pagdatong, kan sa mong parligtas na sa Yesu Kristo. Yesu Kristo ang kaguranan, ika nagsabi sa mga apostoles, katuninongan winawalat ko sa inyo, at sa kong katuninongan tinataw ko sa inyo. Hari paghilinga, ang sa mga kasalan, kundi ang pagtubod kan sa imong simbahan. Asin papagkanigwa, na siya mapatuninong, asin magkabulanyog, sosog sa imong kabutan, ika na buhay asin naghari sa panahonan kan mga panahon. Amen. Katunungan ng kaguranan, danay na mapasaindo. Asin sa imong espiritu. Patinawag kamo ng katunungan. Peace be with you. Maluhod po ang gabos. Huya ang kordero kan Diyos. Huya nagpapara kan makasalan kan kinaban. Paladan mo inapod sa pabanggi kan kordero. Kagurangnan, bako akong maninigo na ikamagdago sa sakuyang harong, alagad magtaram ka sana, asin ang sakong kalag mauumayan.
Matindog po ang gabos. Mamibig kita. Mamibig kita. Diyos Ama, pasariga ang samong pagtubod, palada ang samong paglaom, palada ang samong pagkamot. Tanin kami na mabuhay. Tabay kami na mabuhay susog sa imong tataramon, asin hanapon mi si Kristo, tinapay ni buhay na dahing kasaguran. Amen. Malhud po para sa pagpamibikang Orasyo Imperata, tumang sa paglakop kan coronavirus. Diyos na samong Ama, minadulo kami sa imo sa samong pangangaipo. Hinahagad mi sa imo ang pagligtas sa mo, tumang sa pandemya kan COVID-19 na naglalakop ngunyan as nagdadaranin kagadanan. Minahagad kami kan sa imong tabang para sa mga taong naghihinguha sa pag-adal kang hinalian, kan hiro asin paglakop kaining pandemya. Giyahan mo ang mga kamot asin isip kan mga eksperto sa salud, tangani na sindaman makatabang, nin may maninigong kakayahan, asin pagmakulog sa mga may helang. Ipinapamibi man niya mo ang mga naglilingkod sa Banwaan, sa gobyerno, asin pribadong ahensya, tangani na makahanap sindanin bulong sa helang nadara kaining pandemya. Ipinapamibi man ang mga tinamaan na kanhelang, sindaman lugod maumayan tulos. Tawan mo kami nin biyaya na maghinguha para sa karahayan kan gabos, asin sa mga nagsasakit. Ini hinahagad mi huli Kiso Kristong kagurangnan niya mo sa imong aki na kaiba mong nabubuhay asin nagahadi, kasaro kan Espiritu Santo, Diyos sa kapanahunan kan mga panahon. Amen. Ubanal na lalawgo ni Jesus Divino Rostro, Nuestra Señora de Peña Francia, matukaw po para sa anunsyo asin pasasalamat. Pasalamatan ta po ang satong celebrante ngunyan, si Reverendo Padre Alfonso Grageda. Ang satuya pong mas sponsor, David Furnolis and Family, asin ang choir, CRC Youth Choir. Pasalamatan taman ang mga nagbasa asin ministro laiko, asin ang presensya kan Sisters of the Little Mission for the Deaf, asin ang sa indang pag-iriba. Siring man po sa gabos na uya digdi na nakisumaro sa misang ini, salamat po sa indo. Pasalamatan taman ang manihamento asin pag-iriba kan PBN Broadcasting asin Converge Channel 9. Ang misang ini madadalan man po nyato sa Facebook live streaming asin sa YouTube. I-search lang po ang Misa ng Banwaan. Dahil po paglingawan na i-like asin i-share sa satong mga kabisto, lalo na sa mga nasa ibang lugar o nasyon na dai nakaka-atender nin Santa Misa. Salamat po. Matindog na po ang gabos para sa huring bendisyon. Ang kagaranan mapasaindo. Asin sa imong espiritu. Binisidang kamo kan Diyos na mga kaman, ang Ama, asin Aki, asin Espiritu Santo. Amen. Nakaw, tapos na ang misa. Salamat sa Diyos.
Hala po ka mo. Sige ka po. Holy Spirit, I need you. Come, Holy Spirit, I pray. Come with your strength and your power. Come in your own special way. Come like a spring in the desert. Come to the weary of soul. Lord, let your sweet healing power touch us and make us whole. Lang ito, Ama, nagpapasalamat kami sa imo na tinatawag mo kami ngunyan ni sarapang pagkakataon. Sarapang henap na Domingo ng Kuwaresma, dahil kami makapaghurop-hurop ang samuyang pagkabuhay, una kang samuyang kamugtakan sa tubang mo, kung kami maninigo na para sunod mo. Nagpapasalamat kami sa imo sa kadakol na biyaya na tinamo sa muya, sagot sa muyang pamilya, sa taon na ini na nag-aagi. Kasi giraray minahagad kami kasi mong tabang. Kani kami makapadakos paglakaw sa dalan na sa imong pinagmukna para sa muya, sa dalan ng kahaditan sa panahon na ini kan COVID-19, nalugod ang sa mga pamilya, pag-iriba, asing gabos na tao, huwag na itong mga nagsisirbi sa mga naghihelang, pakusugon mo, iligtas mo, panon mo ka sa imong grasya, tangan ay makapadakos-dakos sida, pagsirbi sa imo, sa pagi kasi na pagsirbi sa idang kapwa, na mga nagsusakit, kasi nagtitios. Ginaray ka, Goronan, minadulo kami sa imo, sa mga personal na pangangaipo. Pangangaipo ka sa mga pamilya, kung na kung ikaw naghihilang, ikaw mga mati na sindang pinagdadara. Goronan, minasari kami sa imo, na tatawan mo kami kan biyaya na sa mga kaipuhan, padarama sa iyong maling espiritu, darang kabos na biyaya na sa mga kaipuhan, kung na ang biyaya ng kaumayan sa mga namamatian. Hindi ka po sinahagad mi sa ngalan ni Jesucristo na sa mong kaguranan, sa tabang kasi ang malay na sa Senyora de Peña Francia. Amen. Glory be to the Father. Glory be to the Son. Glory be to the Spirit, now and forever. Amen.